Bahai tongwi bayapsong, hwnkhe jotono no lamsogo ani YouTube channel kwtalo, rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaijwk songno, hwnkhe nokni bagwi tini video tubui haikha, mo hwnkhe class 11 o taklai je admission wngnairokni TBSE rokni bagwi mo hwnkhe, hwnkhe phaidi chwng tabuk video ni digi thalai sinai, bahai khe nokni admission rok wngnai, abono chwng tabuk nailainai. Norokni admission online de na online ya, admission wngphuru tamo tamo document nang, abono chwng tabuk full explain khai rinai ang tabuk phari. Nok nai tongni video no. Hwnkhe TBSE o je rwng nogo poriwi tongnai rok, borok hwnkhe admission offline no wngnai, norokni form rijaknai school o, jani jani school o. Norok admission wngphuru tamo tamo document ba nangkukmani kagoj rok twlangna nang, hwnkhe abo hwnkhe Aadhaar card, ration card, date of birth certificate, ST, PRTC, tei photo, tei norokni marksheet 10 ni, tei living certificate, tei income certificate aborok nangnai ta, hwnkhe norok aborok twlangwi norok school o thangwi admission wngjak di. Hwnkhe rang bwswk nang abo, rang nangnai, admission wngphuru 100 rok, 100 rok nangnai, hwnkhe tei norokni bank boi, bank passbook rok twlang di, xerox, abo jotono xerox nangnai, hwnkhe aswkno hambai, khaklai jotono video no chajak khna hinai, video no chajak khe like khaidi, tei hai video naina bagwi subscribe khaidi channel no.